Tsis thov tuaj peb mus ib txhis lawm, txawm tuaj los tsis muaj phooj ywg pom luag tej es txhua hnub luag sab ntawd noj tias nyob zoo. Yus es tsheej xyoo tsis muaj neeg sau ntawv hais tias nyob zoo li. Hnub no mus ces tsis thov tseg Facebook nyob hauv xov tooj lawm, txawm nyob los yuav tsis muaj phooj ywg sau ntawv nug lo lus tias nyob zoo. Hnub no mus dab tsi tsis muaj ntxiv, ces txhob tseg nyob hauv yam maiv lawm xwb os. Txij no mus tsis tuaj Facebook, muab lwm tawm, txhob tseg khaws rau yus lub xov tooj thiab tsis lwj siab. Txawm tseg los tsis muaj phooj ywg txhua tus nug tias yus ne, cas tsis muaj phooj ywg sau ntawv nug yus moo li es ntshe yus yog neeg seem xwb. Yus twb tsis zoo teb los twg, tsis hais los kua muag los vim tias yus yog neeg txom nyem es luag thiaj tsis xav ua phooj ywg nrog txhua tus. Nej puas muaj kev tu siab ib kuv thiab os? Kuv ces txawm tuaj Facebook txhua txhua hnub los tsis muaj leej twg sau nyob zoo. Txhua txhua xyoo thaum txog xyoo tshiab, luag tej phooj ywg niam hais tias peb mus qhov no, yus ces lam zoo Facebook es twb tsis muaj tus nug yus moo, tsis tas yuav zoo ntxiv lawm os. Txawm zoo los tsuas nyav maiv lawm xwb. Txij no mus yuav muab tshem tawm tsis tseg khaws rau hauv xov tooj, txawm khaws los tsuas nyav maiv lawm. Txij no tshem tawm tsis thov kov ntxiv, txawm kov los txhua tus ces tias tso duab tsis muaj neeg saib. Zoo li ko ces tsis txhob tso, tso los nkim sij hawm laug caij nyoog xwb os. Txawm koj tso los tsis muaj neeg like, txawm koj tso ntau npaum cas luag ntxub koj npaum ntawd. Ua siab tshem tawm mas koj na, tu siab dhau lawm os. Txij no mus tsis thov tuaj Facebook, txhua txhua hnub yus niaj hnub online, lawv hais tias sij hawm muaj ntau ces kav tsij mus ua liaj ua teb, tsis txhob tuaj mus nyob hauv Face ntxiv lawm. Tsis muaj phooj ywg niaj hnub nyob Face ces nkim sij hawm tu siab dhau. Ua siab tshem tawm tsis thov tuaj ntxiv. Txij no mus es ntshe yuav tsis tau nrog txhua tus pom nyob hauv Facebook lawm, vim tias niaj hnub tso tawm luag ntxub ntxub, luag twb tsis xav pom yus niam niaj no tso hais tias nyob zoo txhua leej. Luag tej niam ces hais tias koj mus phem los yog koj siab dub, cas txhua txhua hnub yeej pom koj tso duab tawm, cas tsis muaj neeg like thiab tsis muaj neeg saib. Zoo li koj txhob tso ntau, tsam koj lub xov tooj ho lam tuag. Tu siab twj ywm los teb zoo hais tias, kuv lub xov tooj nws tsis puas, tiam sis luag tej twb thuam tias neeg txom nyem thiab neeg pluag zoo li koj txhob niam tuaj tso rau hauv Facebook ntxiv lawm. Txawm tuaj tso tawm los tsis muaj neeg like, zoo li koj xwb ces txhob tso ntxiv. Ua siab hlo tsis thov tso txuas ntxiv lawm os, txawm tso los tsis muaj txiaj ntsig ntxiv lawm os. Cov phooj ywg txhua tus.